Kāti, ko te kaitōrangapū ka kōrero mai ki a tātou i te rā nei, ko te kaiārahi takirua i te Pāti Māori a Rāwiri Waititi. Tēnā koe e te tuakana e mihi ana ki a koe. Kia ora e Scotty, otirā kia ora tātou. E hoa, he pētihana i tukua ki te Whare Pāremata i te rā nei, e 90,000 waitohu kei runga. Ko te hunga tuku ko ngā wāhine e raru ana i tā te kāwanatanga raweke i te pūnaha utu kaimahi. Tēnā, he aha ō mōhiotanga me ō kōrero ki tēnei kaupapa? Ka roa nei i kite i tēnei kāwanatanga e whakaparahako nei i ō tātou wāhine, i ō tātou hunga takatāpui, i te iwi Māori, i ngā, i ngā, i te hunga kaimahi ki Aotearoa nei. Kāre e aroha. Nō reira, i tipu au ki roto i, i, i ngā kaupapa pēnei nō i ngā wahine Māori toko i te ora, i taku kōkā, ā, ka noho hei perehitini nā taku kuia Awahau i whakatipu. Nō reira, ko ā tātou wāhine, ā, ko rātou, ā, te, te kaha, ā, ki roto i ngā hāpori, i ngā hapū, i ngā, ki runga i ō tātou marae, ki ngā kura kaupapa, ki ngā kōhanga reo. Eta, kāre he aroha tō tēnei kāwanatanga ki ō tātou wāhine. Nō reira, kei te tautoko katoa a Te Pāti Māori, awahau rāna hoki, ā, i te āhuatanga o te porotēhi, ā, o te whakawhāititanga o ngā wāhine ki waho i te whare paremata i tēnei rā, me te tautoko anō hoki kia ōrite, kia noho ōrite ngā pūtea ki a rātou, Ā, me te mea hoki, ā, ka tiki ake au i ngā kōrero a ngā mātua tīpuna, he wahine, he whenua ka mate te tangata. Ka tahuri tērā atu tūāhuatanga, he wahine, he whenua, ka ora te tangata. Nō reira, kia kaha, ā, ki ō tātou wāhine, puta noa, puta noa. Mm, tautoko, tautoko. Me te aha, takahia te mana o ngā wāhine, he utu ki te rae o te tangata, otirā he utu ki te rae o te kāwanatanga, kāre e kore. Tuarua, e hoa, i puta te pire Paeora, ā, i tana pānuitanga tuatahi inanahi, Ki te mana taua pire hei ture, he aha te pānga ki a tātou te Māori, ā, me aha tātou? Well, ko te mea, ko te mea kē ai, ko, ko, ko whakakorengia te Māori Health Authority, ā, te Aka Whaiora, wērā atu āhuatanga katoa, ā, me ngā um, iwi Māori Partnership Boards, ngā poari, ā, hei kōrero mō ngā take nui kei mua i a tātou. Ā, ko te mea kē, ā, ko tā te kāwanatanga nei, kei te piringi rātou kia kite, ā, ā, i, i wā rātou kanohi i te āhuatanga o te mana ōrite. Engari ehara te wā rātou ā, kaupapa here ā, mō te, mō te tiaki i te hunga kei te ngaua kinotia i roto i ngā tūāhuatanga o te hauora. Koina hoki te mate. Ko Māori kei te mate, ko, ko, ko tino whānui ā, te āhuatanga o te mate a te Māori ki te mate o te, o, o te, o te, o te hunga Pākehā, o tauiwi, ā, ki te 8.5 tau, ā, mai, mai i te whitu tau i roto i ngā tau ko hipa ake. Nō reira kei te, yeah, kei te whānui ake te, te whārua, ā, ki waenganui o tātou mate, me ngā mea, you know, kua aukatingia ngā, ngā āhuatanga, ā, ki te kuha a te Māori ki roto i ngā mahi immunisations, ā, cancer screening, wērā atu āhuatanga katoa i roto i te, i te pire nei, kua whakakorengia wērā atu āhuatanga. Nō reira kei te, kei te aroha atu ki a tātou, ā, engari, he, ngā mea kei te mōhio ki te tipu kūmara. Tēnei waho, ko pirau katoa ngā kūmara. Me whakariterite te whenua kia tipu anō hoki ngā kūmara hei te tau e haere ake nei e puta tātou ki te pōti. Mm, taua pire hoki i wā tātou nei hoki. E hoa, ā, ko Rini Kaipara, tā koutou kaitono i te tūru o Tāmaki Makaurau. Kei te kī koe, otirā kei te kī koutou, me pōti ki a Orīni kia maha ake ngā Māori ki te Pāremata. Engari hei tā Peeni Hēnare o Reipa, ki te pōtihia ia, He Māori anō ka uru mā te rārangi a Reipa, arā ko Georgie Danzy tērā. He aha tō whakautu ki tāna? Oh, well, ko tēnā, ko tēnā whakautu anō tēnā. Engari, eh, kaua ka tātou e, e kaua ka tātou, e tino aroha atu au ki, te, ki tō tāua, ki tō tāua parata i a Pē, ki a Pēni. Uh, engari, eh, kāre tēnā rautaki, he mahi, he, tērā pea he, he huna kei roto i tēnā rautaki o Pēni. Nō te mea, kāre a Tāmaki Makaurau i kite i tēnei tangata e kōrerohia nei, kāre nō mōhio ki ōna, ā, ki ōna, ā, ōna pūkenga. Ā, mehemea, koina hoki tana hiahia, nō te mea kei roto a Pēni i te pāremata ināia tonu nei, whakatūngia taua wahine rā, ā, ki roto i te tūru, kia kite a Tāmaki Makaurau he aha tā rātou e pōti nei. Nō reira, ko tāku ki te iwi, kotahi nō te rautaki e hika mā, kotahi nō te rautaki. Pōti mō Rini, kei, kei roto tonu a Pēni i te Pāremata, e rua ngā reo kaitā, e rua ngā reo kaha o Tāmaki Makaurau me ngā take nui e aupēhi nei i a koutou i roto i te kōpū o te wā. Kotahi nō te rautaki e hika mā. Hū! Te taumata o Apanui e kōrero mai nei. E hoa, hei ngā wiki e tū mai nei, ka whakahaerehia e te rōpū Toitū Te Tiriti he kaupapa, kapu tī kōrero, ki ngā kaitono e rua o ngā kaitono e toru i te tūru o Tāmaki Makaurau. Tēnā he aha te take e whakarāwaho nei rātou i a Hannah Tāmaki i taua kaupapa? Oh, karau, mōhio koe, he, e toru ngā mea kei roto i te rēhi, ki kia awa nei, e, e, e rua noho nā tāngata i roto i te rēhi. Nō reira, tika tonu ngā mahi a, a Toitū Te Tiriti ki te kapu tī ki ngā mea e rua. Ha, e maumau taima anō tērā, te, te mea tokotoru e kōrerohia nei, ā, me te mea anō hoki kei te tautoko au i ngā kōrero a Toitū Te Tiriti. Kaua e tukuna ma te marahea noa iho te kōrero i ngā kōrero ki runga i taua mea rā, ā, nō te mea, ko ana kōrero he mea whakaparahako i tō tātou iwi Māori, whakaparahako i te rangatiratanga me te mana motuhake, whakaparahako i ō tātou hunga takatāpui, wērā tū āhuatanga katoa, kai te tautoko i a Toitū Te Tiriti, maumau tāima, kau e tukuna te, ā, tētahi waho ki a. Mihi nui ana ki a koe e te rangatira e te tuakana Rawiri Waititi, me pēhea rā hoki e mihi nui ana Hey, te karere Scotty, ki a koe, Scotty. tēnā koe e hoa. E Scotty, anei taku kōrero whakamutunga, e toru ngā raukura ki te rangi, raukura kia kaha i tēnei wikēne. Kei a koutou. Nā Kia ora te mea tātou. kei roto tō tama i tēnā kapa, nē rā? Mihi Te ana ki a Arawa koe e, te Te tuakana. Arawa e. Te Arawa e, kia ora e hoa, e mihi ana. Kia ora rā.